nang litum tek se reset leadership pulo karbido anaphan kidu kelak heme jangre aklim ang pharphan ke pejok wanji aphan sinang litum kam claim lo laki nang litum phan churu lo do ana song aphan ta political party do along asong ja do ana phan si pulo nang BJP punon nang Congress punon nang EPSLC punon nang ASC punon si PML punon nang HSDF punon nang IPP punon nang letum longri longpa la pen khe phan kamatha siklem lo setame nang letum leadership atum kachini atum abang angri isi ke dojia phan nang letum labang so atumon bang vantha pini nilitum karbiang long along hampang asong acici caca tumle buji tek understanding do tek chingrum tek mitang jitu labang so kacisong hong klamalong nilitum amuka KSA 1 KSA 2 3 4 5 pule hadak cipu pe tek tangser pini katsa tum amen ci ponpit cibi joy tekser pini KSYC tum cipi joy tekser komane tum IDP tum la pusona song hadak cibi kang joy tekser organization a cici caca leader tumle halang karbia kheya phan pen longri long para phan ci hodai tek karbi silang pu karbia long chingrum dun tek pote pipot karbiang long along BJP Congress APSLC ASC CPML ke doan asong atum pipot nang letum labang so parti pathe thepin ben pikarbi po long ba nang letum pipot lo claim thek thedat ke song nang letum pu po halatum BJP atum ke BJP a parti a pathe rong karbi aphan ke amen NA karbi aphan lo pulte pinene latum ke kaita mithang a parti se ani chi pathe pu hala opposition ta ko non bang la poson si Charlie rong nang letum ज्ञान के दो तुम ज्ञान के थे तुम कापोर ही के दो तुम काचिनिया तुम सोंगजा तुम nang letum nok be poma tum jongsi lapuson citor korong nang letum jongsi political karbiang long a political party tum si inut ekrong nang letum kado la achieve akar bido chom tahan ke thak lok hala tum si ke claim dunri hala ni tum memu hala tum hengnomu hala tum ke hengnopik ko mat lo ke chokche rata tum kali ke langsung apa batai tami nili tum ningjeber laki karbiang long political party a leader atum ke chokche pot pini nala tum iswet a benar people lo do thek thedet hempre ka farman pen 244A ke hang pen so 244A ke hang amen pen people na tum party chu obubra party phan pa thera karbi amen pen people nang le tum hempre hang thek thedet pini hempre hang ji opposition party amen pen pini hemprek hang ji BJP amen pen pini hemprek hang tu ji hal Congress amen pen mane hang tu po SDC amen pen mane atom hang tu po HPML amen pen nanggi piya tumta ku an hemprek lo nang pipo mara phan lo hang dam prang deng prang ke nang litu BJP tanang ji Congress tanang ji CPML tanang ji SDC tanang ji PSLC atum tanang kumat phalo hemprek na pipu ke leader doan nang atum chingrum tha tanong te nang thona puji ke je karbiang long organization atum sonang charli dun tha ka chingri ge adhutin ka chisong areng huke so tame karbiang long ke ka chisong binong ke nang litum pinremere jong organization atum achichi cha cho khamo ve punang le tum lak kilang red kilang ai hisab ke bi pon pe ai hisab kitab ka ve tum si ka chisong adhuti na keng kamta nang le tum le ka chisong ali la rat phan pangrum po rat meeting lo nang le tum e phong ba ka meeting non jitu 2026 MLA election chisor sar se pin pen la bang so election ing samjim dan pijutha ni le tum na chuning ribang ke nane HSD patum meeting do po nang Congress chokche nang PSLC chokche nang CPML chokche
nang BJP chokche BJP to meeting do po nang Congress chokche nang PSLC chokche nang CPIML chokche nang ASC chokche nang IPP chokche ang ko PSLC unta ko meeting do lipo ason thak la tumta BJP chokche Congress chokche CPIML chokche ASC chokche ko matlo ke chokente Lasi aprang karbi kalilo tinon ke. Apo si ove kimi atumaphan na pusona bang illusion at ba lason ke chokche atuwar bang ponareri. Kachi sorsar lok jupar ni amat nang litum lapang suami ting biveri. Nang litum sikija nilitum tanang Charlie dunang kokpo. Nang litum kacing ton son thot pinap dike nitum sinang tum hanang ton po at henang tum sinang ejake. Karbeng long politician tum sinang ejake. Nang litum ang gian ka son thot nang litum sinang ejamati at henang tum arta gedu. Gian gedu tum sinang eja pulte nilitum nang Charlie dunang ko hi at heni tum nang litum apipi sinadun ke. Mo nilitum nang kang ton ke muna tum charjuno dai. Lasi nili tumahin bangke chuning ri ba labang solong le phelang ka chisong along bangke jok party tame political issue wan ri pen 2026 MLA election bangke nili tumahin pen nili tum rat ka chisong rat ahin penang litum phan labang so nang ka chuning ri duji pining 2026 all the political parties atum phan isi memorandum nang tum phan PG labang soal sai nang litum rat atheng no jai dak thek nai pining MLA election political party song tin na phansita me labangso nang le tu manifesto long labangso alam rai deng nang ji je ni tum a government inni lo pute ke claim change bangke je VJR eviction vek po lake manifesto long nang tum tok nang po lake Karbi Anglong East West Karbi Anglong along le phelang Nitum labang parok kuna mana asopen ano bangke hek et po karbiatum arideng cilong et nang jipo nang litung labang so manifesto bangke tok wek neng